Siwgr di dostio neu carameleiddio? Dyna chi. Croeso i artesaniaeth.com. Yn ddiweddar, dyn ni bod wneud biscuits di carameleiddio sy'n angen lot o siwgr i roed y blas dyn ni angen yno fo. Ond sut yn union ydyn ni'n cael y blas na? Wel, heddiw ma, dyn ni am fod yn wneud hynna trwy dostio'n siwgr mewn, wel, 2 gwahanol ffordd, 2. Un yn iwsio padall, fel hyn, a roed yn y ffwrn, a ffordd arall efo sosban ar y gwres. Dyn ni am gymharu 2 ffordd na a gweld sut nhw'n perfformio. So, gynta, pwyso'n siwgr allan. Jyst i wneud siŵr bod gynnon ni rhyw fath o brawf teg yn mynd ymlaen, de. So, un yn y badall, un yn y sosban. Sgwyd nhw allan, jyst i wneud siŵr bod yna haen hafal. Efo y badall, fewn i'r ffwrn efo ar tua 150 gradd am 2 awr. Ie, amser hir. Dyna pan dwi'n licio hwn well, sydd ar y tân efo'r siwgr. Cnesu fel fyny tan mynd dechrau clympio at ei gilydd. Ond ia, so chi adael hwnna'n digon hir, neith o jyst carameleiddio'n ddel. Heitio tua 150 gradd. Jyst bwynt i mae'n dechrau creu mwg. A gynnwch chi caramel smooth o perffaith. So, poriwch hwnna allan wedyn ar baking tray efo baking paper dyn nhw. Neu siŵr bod o ddim yn glynu'r papur, de. A os da chi di iwsio'r papur iawn, fel o syth off, rock solid, a fydwch chi just plygio fe gyd fyny wedyn. Yn barod i falu. So, be dwi'n gwneud i just hitio fo'r rolling pin, just i falu fo fewn i darna digon mawr i roed yn yr food processor wedyn. Chi'n gweld? Chunks reit fawr, ond ddim rhy fawr i ffitio mewn rhywbeth bach fel hyn. So, rhyw fatha NutriBullet attachment sort of thing di hwn i'r food processor. Dwi'n eisiau iwsio prosesor massive, really, i rhywbeth mor fawr i hyn. So, dyn ni just am roed hwn yn y bocs. Ofalus, byd o'n nes. A cael fyny wedyn efo top y blender. So, mae blade yn mynd ar y top, mae'n mynd ben lawr wedyn. A fydwn ni blendio fo ar y top. Just pulsio fo bob un i hyn i wneud siŵr bod o'n blendio'n iawn. A erbyn diwedd fe gennych chi bowdwr o ryw fath sydd yn reit satisfying i sifio. Ond i'r shot gorau i fi gael trwy dydd, dwi'n meddwl. A ti'n cael Swiss bach ar y diwedd, so double points fyna. Ond ie, fe gennych chi rhyw caramel sef o gwead icing sugar mewn ffordd. Mae'n sticio'r icing sugar, mae'n edrych ar icing sugar. So, stori hwnna fe eisiau mewn potyn bach a eisiau gwneud siŵr bod yna'n gormod o ddŵr yn cyrraedd eto fo. Achos i fe glympio, mae'n reit hygroscopic. So, wan i'r siwgr di tostio. Hwn oedd y failure nes i ohono fo. 2 awr o'n i methu handlo, a nes i'n dibynnu'n malu fo, a nath o ddal i gyd. Ond, lwcus i fi, nes i wneud o eto, ac yn fi ddigon amser. A nes i fendio tostio rhyw faint o siwgr. Heb daflo fo i gyd ar y bwr, obviously. Yw'n mynd hawdd pryd ti'n iwsio sosban efo twll bach yma. Sgripio fo gyd fewn. Neu siŵr bod ni'n wastio dim o'r siwgr precious na hwnna fe. A dyn union dim peth na nathon ni efo'r caramel yma, just yn y blender. Pulsio fo i greu powdwr o ryw fath. Ysgwydon bach os oes angen, de. Ond ne, nes i blendio fo mor fan a hyn ar bwrpas, jyst i wneud siŵr bod y 2 siwgr efo rhywun gwead, a bod y gwead ddim yn effeithio sut mae'r siwgr yn ymddwyn mewn rhywbeth i pobi, de. Dyna, wrth gwrs, oedd y prawf dwythan oedden ni efo'r biscuits, so seli nhw fyny, a dylen nhw gadw nhw reit tir. So, be dyn ni'n sylwi o'r 2 siwgr ma? Wel, o be dwi'n weld, maen nhw'n edrych yn ffain. Dwi'n lot wedi dweud am potyn o siwgr, ond na i roi smell bach ydyn nhw, de. Jyst i gael syniad o blas y siwgr. A o'n amlwg yr caramel di blendio oedd yr un gorau. Just blas ar oglau lot gwell yn o, de. So gen i weld sy'n mae hynna'n perfformio yn y biscuits, ond am y tro, beth yn dwi, efo artesaniaeth.com. Diolch am watchad, a welwch chi tro nesaf.